kepala desa. Tenga masalahnya kan, hana kan usofu, usofu khömö hana kepala desa, yane, öteka khöma zura. Asal ada zuramu. Kan öfaigi me owi kan? Ya iya, surat pernikahan. Kan ö'ila kan? Ketahui ba da'ö. Hana kepala desa ketahui, kita kan sofu mai ya dah, ha lö ketahui. Lö ketahui ba da'ö. Tenga kepala desa ndra'ugö. Na tenga kepala desa ndra'ugö, ta kepala desa banua ge ya. Ya, kepala desa banua ge ya. Kepala desa banua ge, da acara kepala desa banua ge ya. Ya. Lö hadia tatandatangani zura tanpa alasan. Nah. Da kepala desa banua ge ya.